Филипп цалдӕр форстыл мын не сдзуапп кӕндзӕн, ке мо ныхӕстӕ кӕнун. Цаймон, ай, хола, цайны возьмома. Най, на датты ныз форстота. Най, най, най. Сдзуапп ма мын кӕн, цалдӕр форстыл. Форст. Ирон тересӕ хуызӕн Урс, сырх ма бур. Санасони аксен зоныс? Санасони аксен зонын. Хамо? Урсану мон буран форн ма сырхан тохсор. Тинкорс, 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 Филипп, мама махам форстис. Мама куздзуапп кӕнис цоццаскум ис ирон ӕвзагы? Ирон ӕвзаджы ис ӕртӕ Цытасты? Иу нымӕцы сты, сдӕуӕй, бирӕ нымӕцы мох смох уыдон. Тинкорс, тинкорс, ма фысджытӕй дӕр фарсун, хитакоты кустой зоныс? Фехуыстуны. Кӕцо зарагой? Мин оссада фанзой форостам. Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕн хъавы? Цӕмӕн хъавы? Не взаг. Цӕмӕн хъавы? Мӕн хъуамӕ дзурӕм. Мохтар уый фӕндыд. Куы нӕ хъуамӕ дзурӕм, не взагыл, уӕдӕ куыд? Не взагыл хъуамӕ дзурӕм. Ирон фысджытӕ уарзон дӕр чи? Хетӕгкаты Къоста. Хетӕгкаты Къоста. Дабон курс. Дабон курс. Эрендин мӕ гӕсгӕ возол нӕ мӕ хой фӕцӕй кодтой. Мӕ дӕ фӕндофтӕ саразын, цӕмӕй дӕ возол ма уа. Уый тыххӕй та ирон ирон ӕвзаджы тыххӕй хъуамӕ ныхас кӕнӕм. Ирон ӕвзаг адӕймаг куы фехъусын байдайа, уӕд схъарм байдайа йӕ зӕрдӕ. Мӕ зӕрдӕ куы схъарм, уӕд ӕй буармӕ дӕр раттын байдайа. Афтӕ нӕ мамон ӕрын ды зӕгъ, цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Алкӕй алкӕсы народӕн ис сӕхи ӕвзагмӕ. Махӕн дӕр хъуамӕ нӕхи ӕвзаг рӕсугъд ӕвзаг нӕм у. Зӕгъун. Рингӕй дзӕбӕхӕй дзурыс. Дзӕбӕх дзурыс, дзӕбӕх. Дӕ уарзон дӕр поэт чи? А? Дӕ уарзон дӕр поэт. Пушкин. Пушкин. Ирон фысджытӕй та? Петр Къоста. Петр Къоста. Исты ӕмдзӕвгӕтӕ зоныс Къостайы ирон фӕндырӕй? Тынг цъус, тынг цъус. Исты дзы радзурдзынӕ? Раджы хохӕй цъуппӕй кастис иу рафиау, мигъӕнгомйӕ быны бадтис урс цъоппонгилау. Бахъавыдтӕн ӕмӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта, къӕхтау гӕпп. Бузныг, зоныс ӕй, зынӕдӕлмӕ. Цӕмӕй фарста, ирон тырысайы цалхуызӕй? Урс, урс сырхмӕ, ферохмӕ. Бур. Мӕ цамонынц уый, зоныс? Айрохмӕ, хатыр бакӕн. Мӕхӕдӕг бацамонӕм. Урс у мон. Бур у фар. Ӕмӕ сырх та у ӕхсар. Бохъуыды сӕ кӕндзынӕ? Мӕ мой фарста, театр ма фӕцӕм бойдос? Театр ма. Театр ма спектакль. Нӕхи Ма дзы цӕмӕты фӕкӕсыс? Кафтытӕм. Кафтытӕм. Спектакльтӕм нӕ кӕсыс? Цӕмӕн? Уый бӕллӕх у мӕмӕ гӕсгӕ. Тынг хорз уайд спектакльтӕм куы райдайыс кӕсын, хорздзинад хӕссынц, ӕгъдау хӕссынц, ӕмӕ тынг хорз уыдзӕнис, ды дӕр сӕм кӕсай ӕмӕ де гъдаумӕ. Кӕс ма, чи зоны, афтӕ дӕр вӕйм байдау ӕмӕ адӕймагы нӕ фӕнды байдау иунӕг ацӕн, кӕнӕ йе мбӕлттӕн ацӕн, кӕнӕ цыдӕр вӕйм байдау, фӕлӕ ды сыст, фӕдзурыс сӕм телефонӕй, ӕмӕ сӕ рокӕ тыххӕй. Нӕ дон фӕфӕсмон кӕндзыстут. Мӕ рацыд, мӕ адджынӕй бакӕсут. Хорз адӕм, бузныг, дӕ ном Дзӕбӕх у. Хасан Парастаев. Хасан Парастаев. Кӕцы скъоламӕ цӕуыс? Шестая школа. Ӕхсӕзӕм. Абон хорз. Абон хорз. Цавӕр и цалдӕр фарсталдӕн куы дзуапп кӕниккат? Уӕд та нӕм ды куы фӕкӕсис, цалдӕр фарста дӕм ратдзыстӕм, зын не сты. Ирон тырысайӕн йӕ хуызтӕ цы сты? Урс, бурмӕ, сырх. Цӕмӕн сын зоныс? Фӕлӕ ма цы зонын, хай сӕппӕрмс базарунтӕ. Тоха фарста, ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы, цы хорз ныхас? Шетӕ раныхӕстӕ кодтой. Ирон ӕвзаг у тынг хорз ӕвзаг, нӕ наци сӕмӕй мах фесӕфа, хауи гӕсыстӕм мах хъуамӕ йыл фидар хӕсӕм. Мах дӕр рӕстӕг уый тыххӕй цӕуӕм, мадӕм уый тыххӕй фӕрсӕм, ӕмӕ цы фарстытӕн сӕ дзуаппытӕ кӕмӕн нӕ зонынц, уый сын бацамонӕм. Мӕ махӕн мах дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕна, хъӕздыгдӕр кӕна, мӕнӕн мах фесӕфтам. Мамонда кӕд гӕнисӕ мадӕм цалдӕр фарста ратдзыстӕм ирон фысджыты тыххӕй. Дӕ уарзон фыссӕг чи у? Мӕ хӕрын алкӕмӕн дӕр иуылдӕр нӕ уарзон фыстытӕ сты Къоста, Секъа. В общем, алкӕй кӕм бахъуыды кодтон, мӕ возраст ус. Уӕддӕр сӕ дзӕбӕх бахъуыды кодтой. Сӕйрын дӕр хӕццӕ кӕнын бойдӕмӕ дытонын сӕ ралӕвӕрдтой. Мӕ ниас куы Хуыцауӕн ноджы мӕнӕй фылдӕр фӕсӕрын кӕны, уӕд бирӕ цыдӕртӕ хъуыды кӕндзыстут, сымах рӕстӕгмӕ, мах рӕстӕг иу не сты. Бузныг, бузныг. И фарста мӕ фӕндӕр раттын. Нӕ театрмӕ фӕцӕм байдас. спектакльтӕ? Цыдтӕн-иу, фӕлӕ ирын нал. Ма раздӕр актертӕй дӕ зӕрдӕмӕ чи цыди? Алчидӕр. Алчидӕр спектакльтӕ? Галуанты Людмила, ма цымыдгӕгтӕн Табиты Нина. Стыр бузныг дын дӕ дзуаппытӕн. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх. Цӕм дарддӕр. Дӕ бон хорз. Цалдӕр фарста дӕм радта. Нӕ йӕ фӕнды. Бацӕуӕм мидӕмӕ дӕр цӕуылнӕ цӕуӕм. Бабон хорз. Бабон хорз. Цалдӕр фарста дӕм ратдзыстӕм. Радтыс махмӕ. Чызг абон хорз. Гимнӕн йӕ ныхӕстӕ чи ныффыста, уый зонут? Кукаев. О, дзӕбӕх. О-хо-хо-хо. Нӕ мӕнӕ куы зӕгъиккат гимны мелодиатӕ чи ныффыста? Феликс Арборов. Феликс. Мӕнмӕ гӕсгӕ, музыкон нимӕцад. Зыдтан, Цӕмӕ Цӕуыл цагъта? Аккордеоны. Аккордеоны. Мӕ фӕндырыл та цӕмӕннӕ? Фӕндырыл цӕгъдын нӕ зоныс? Ма ифорстон, ам ис цымыдисон кӕсы. Фӕндыр ма аккордеонӕй бирӕ уӕлдай. Ну, они по-разному звучат, и все. Уӕлдай кӕй зӕгъын, мохтар бахалварам ӕмӕ исты та сахуыр кӕнӕм. Ирон ӕвзагӕй дӕр ма офарсам. Ирон ӕвзагӕй цӕмӕн нӕ ирон ӕвзаг? Омазонам кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ куыста йӕ зонды службӕмӕ гӕсгӕ нӕ, Хетӕгкаты Леоны фырт куыста сегасӕй тынгдӕр ӕмдзӕвгӕ уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Додой ӕвӕццӕгӕн. Додой, дӕ бон у мӕнӕн Додой? радзурай Додой. Бирӕ нӕ, Сидзӕргӕс, сидзӕргӕс зоныс? Дыууӕ-ӕртӕ хъуыдыйад нын дзы зӕгъын дӕр нӕ. Бырнымӕ кӕй йӕ зоныс, фӕйбойды адӕймаг цыдӕртӕ ферох Скъолайы ахуыр кодтам. Рагӕй ахуыр кодтам. Цӕй уӕдӕ, Хорз уӕдӕ. ифорстама, ифорстама, ифорста. Хетӕгкаты Къоста кӕцы озорай гуырдис, уый зонут? Шестмин фарастсӕдӕ Астсӕдӕ, астсӕдӕ, астсӕдӕ. мин астсӕдӕ шестой амард. Фӕндзай фараста. Шестой мин фарастсӕдӕ ӕхсӕзӕм азы амарди. Ӕмӕ райгуырди та кӕцы азы? Фынтӕсӕм октябры. Тынг хорз, тынг хорз. Дзӕбӕх дзурыс, дзӕбӕх Дзӕбӕх дзурыс, о, царикӕ райдыдта. Бузныг уын, бузныг, стыр бузныг. Дзӕбӕх. Дзӕбӕх. Лӕппутӕ, бон хорз. Цалдӕр фарстыл ма нын сдзуапп кӕнут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ирон ӕвзаг дзӕбӕх зонут? Хорзӕй зоныс? Бынтон хорз нӕ, фӕлӕ. Хетӕгкаты Къостайы зоныс? Зонын. Кӕцы аз райгуырди? Нӕ хъуыды кӕнын. 1859 азы. Кӕцы аз амардис, уый зоныс? 1906 аз. Къостайӕн ис иу тынг дзӕбӕх чиныг Ирон фӕндыр. Зонгӕ дӕ имӕ? Ӕмдзӕвгӕтӕй уым сты фыст. Зоныс ӕй? Исты ӕмдзӕвгӕтӕ ды зоныс? Цалдӕр нӕхъӕнӕй, нӕхъӕн ӕмдзӕвгӕ нӕ. Уӕд ма кӕс, ӕндӕр фарстам радтам. Ирон тырысайы цал хуызы? Сыр, бур ӕмӕ урс. Сӕ нысаниуӕг кӕцы Ферох ма сты, фӕлӕ бур у хъӕздыгдзинад. О, фарн. Хъӕздыгдзинад. Фарн. Сырх. Хъӕбатыр. Ма урс та у Мон. Кӕнӕ дин. Сыгъдӕгдзинад. Мон дин. Дарддӕр ма фарстытӕ кӕнӕм. Гимны текст чи ныффыста, уый зонут? Ирыстоны гимны текст. Ма йӕ музыкӕ Цайда Филипп бацамонӕм сын ӕй. Ирон гимны текст ныффыста Кокойты Тухмот. Мелодиятӕ ныффыста Ӕлборты Феликс. Ма кӕ ферох кӕнут, бахъуыды кӕнут, ӕмӕ алы ран дӕр иуӕй дзурут. Хорз адӕм. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ, дзӕбӕх ут. Дӕ бон хорз. Нӕ ирон тырысайы цал хуызы? Ӕртӕ. Ма цы тастӕуы зоныс? Тырысон кӕнчы. Урс хуызӕн мон кӕнӕ дин. Бур фарн. Сыгъдӕгдзинад. Бур фарн, хъӕздыгдзинад ӕмӕ сырх та хсар, хъӕбатырдзинад. Ez én szóval кодтон. Хъомадач ноджы хоза сӕхсаха содом. Фалдон сову норхи символ мадамахна ка мадоид хаймахтон сохоз иса муше. Оше оше тересо да мадиш порхоз роздали. Муше то чучи вон резоевич. Когда из каких Куна куна. Рома Хавима, Мадам Ула как раз площадь там, это был 89 год, наверное. Мадам Соу, Соу, хуздом мох на территории фашиста. Ай, не задумался на это. Ма идут хойнаг. Манен на ирун гимчи на фестовый зунас. Я нахаста, я текст. Ну, музыка Alberto Felix. Кейзарна. На текст. Кукойте тутрос. Кукойте тутрос. Кукойте тутрос тения текст нефеста. Ама нами форсто. Сив хадзорай дуа фессага ис. Нацазунес გადიოთნოთ გოგაის. შომახმასიკა. თუ ბუზნეგონ. Мамо კედგანანი ხოთარ ბოკან ირონევზოჯ თახა იფორსტო ცემანახა ირონევზო ცეხურზნახას. Аше форсто моколзах моколерот ви итокут. Ман дар вифанда цамай одама қода феқус. Мохташа да петташа да захташа манка ирон. Мохтар уул на проект уул цамай иронევზოგ ვალა მაქანა. ხურძინოთ ხასე სარმოგუნდაი დავან ზაღამ. Я ხურძინოთ ცაი მიდაგი. Ну, ватчиганда хуччаг дори мидаги ма ируно кужуро дафа форми ма куда загнул контакт канас. На ма Yine makasman ibun internet kostan ma Musaji qavira tatarsin chiruno zones. Именно хуматак фортируно зонес ма даже не даже что Не, нет, не говорю по-астински, не понимаю. ما شوقلك افتا ما خيدو كولي فرماشتا ويتو كو إيرانو زوج إيران لا إيران زوج كنا كما جور نكان كوفكوز نخودو سعيد خای افتا مزدونا می در نجور فلک كيفن در بوه كوفكوز كوفكوز одам там мо ирате муш форсто нику из охчог нику ирано журуси баба бошу бофасурта шашайног шашайног журус геньда моргада окана просто ციხუზან გაიმ ბოიდოს дар მახადակ ფოლია დანიბუნ მა ზიუ ოლქემა дар ძტუნ ირუნო მა იმენ ჩი ვერესოგო ძოპ კუტო მა ჩითო მა ირუნო ქფეხოსტუნ ირუნ ძოპ თენგხსოს გუნი მა იმანა ფეყუსე ნოდაიმო გაი ირუნო ზერტო მანა ما ما مازوش المشتكان بيدون إذا إنترنت قل دار بابونا بو نودايما قل دار إنترنت باين بيدون بتشين درفتا هيرون فزوجة خاتم بالبنش نا وخر دار تم بالبنش ما الفيروس جوجون بيدون ما سعيد فاين بيدون ساليت موتيف Осетинский язык исчезает. Ме ироно нажунч фала врес иде охчек фортуна мегаской. Дукот хистар фалтаров такастар фалтаран иор фарокан самай самодалуно зог мо фиркан имел дортар име дортар аз диге аз дигдар кан. Аммо зунус нужи кудуе конд модалуно зог нашав нахос нефаламо. Менем отта мокас, верте мокас. Одамс бирахт ҳастам караҷа ну хотир кардам чиго досам ноли форнсам ноли ما بيري خد قد كان بيدان هر نوش دماغ يرما جورا بينا جورا وي وجه كتر دكك فورستو كتر وجه من ما ما خان نقدر قسم ما ما من زنو جور ما بوني شو ما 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 شو قال جيروز آدم في في بوينو كروتو زملا بوين وادي فشل مستمخ ما هو خطرات فندم شمای Биламе во-первых, стей иронов мокрох канат, иронов да мокрох канат ма. Иронов зогош жургея, иронов до ирон форм дорташ хасофе мохшорот. Бузнагден, бузнагден хистар. Хистар бузнагден хистар. Забаху харзбун. Филип, ერთან დასამამა ფანდო უსკურ გოცი სპექტაკლ მაოცავენ ცავძა მიმა. ცავძა ნე ბოდი ცავძენა იბუნდარმა და ხადა კროსკუტ დება დირე ინკი ოფთა მოზაღმა ირუნო ძაბაღძუროს დახიცა მონე პიცუტუ კი პიცუტოცე ნახოსუ ზაღაი მონე ფუნსა და ომოფთა და რა თერენ ითომ თენგც დართაძურეს ითომ ცა ითომ ითომ დარ ნიცო პოიდო ზურინ ითომ და ბუნუ ფაიველ ომოელ ოფთა ოფთა სოხორ ვაიმ ბოიდო სოდამ ნახას ხოთერ კანფილი ფირხმასტმა და ცაიო და ოცამ ნაქოს დორტარ ბოკანამ ოცამ ირუნდომ ღანემა. Ирон домгъӕ уемӕ. Олавар А. Цӕуӕм дӕумӕ. Осодыстам. Сусӕгӕй дам бахъуызыдыстӕм. Хъуыдыты офтамозахмӕ ирон ӕвзагыл хъуыды кодтой. Куда? Ирон ӕвзагыл. Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Куыд нӕ цӕмӕн хъӕуы ирон ӕвзаг, цӕмӕй нӕ сомбоны дӕр дзӕбӕхӕй сжурӕм, нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр цӕмӕй дзӕбӕхӕй журӕм ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр раст цы журӕм, уый тыххӕй. Тынг хорз, тынг хорз. Нӕ театрмӕ фӕцӕн бойда спектакльтӕ. Куыннӕ. Фӕстӕхотцы кӕд уыдтӕ? Фӕстӕхотчы уыдтӕн прошлый сезон. Прошлый сезон. Ӕмӕ ды цы спектакльмӕ кодта? Сытӕджы уыд сыди уыдонмӕ кодтӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ дӕ цы фӕцыди? Мохӕн спектакльтӕ иу дӕр дзӕбӕх вӕййынц, джерен-иу нӕ равзӕрста. Сигосай тынгдӕр цы бахъуыды кодтой, кӕнӕ куыдӕй зӕгъӕм, Дисы дӕр кӕцы спектакль? Дисы, фӕстагӕвдисӕн. Фӕстагӕвдисӕн. Тынг хорз, тынг хорз. Адӕм нӕ истори дзӕбӕх зондзынӕ. Кӕс мо, кӕд фӕстагӕвдисӕ, уӕд мӕнӕн зӕгъ, коммунортӕ цӕлӕгдыс. Ӕртӕндӕсӕй. На тунелнен чи соста, офтӕ зӕгъӕм. Фыскӕдӕр моцам ахис-ахис рокодтам. Ма зоныс, ай мӕн дӕр уырны, ма зоныс. Гоглуй Рутейн. Ма мохан форста. Кустай форста, дей форста, на тар низ кутаме. Факасам фильм. Ма чи зоны, зӕрдӕмӕн дӕр поицӕве. Но, ирон адӕймагӕн куста дӕ зӕрдӕмӕ так хомӕсау. Уымӕй дохтыр дӕр моджы бирӕ чидӕртӕ. Ӕндӕртӕ дӕр моджы ис ма искӕй моджы зӕгъдзынӕ. Куы нӕ зӕгъджа, фӕлӕ йын сӕ годӕфтитӕ. На, уыдонӕй дӕр фарса. Хуымӕтӕгӕй йӕ ном йӕ мыггаг. Ирон джы бирӕ ис Нигеры дӕр Нигеры дӕр мӕ бон хъуыды кӕнон. Ходжеты Таймураз. Ходжеты Таймураз. Кӕс-ма, кӕс-ма. Уый. Ходжеты Таймураз. Ходжеты Таймураз кӕ боцӕттӕ кӕдӕхи. Боцӕттӕ кӕ Ходжеты Таймураз ӕмӕ ифсымӕр офтанау. Ифсымӕры нын зӕгъ. Такка бынӕй зӕгъджын зонынӕй. Зоны сӕ уырдӕмӕ. Кӕсыс, Филипп, дзургӕ дӕр ино рост кӕны. Зӕгъджан нӕ загъта, фӕлӕ загъта зӕгъджынӕн. Зӕгъджынӕн. Уӕнымӕн ивзаджы бирӕ. Цалынмӕ дын цыдӕртӕ дзурын, уӕдмӕ дын рӕстӕг ис, цӕмӕй ахъуыды кӕнай. Мохъул нӕхӕдӕг дзурӕм кӕрӕдзимӕ. Эмо зӕгъдзӕн, вӕййӕм бойдо ма зӕгъдзӕнӕн дӕр вӕййӕм бойдо. Эмо дзы вӕййӕм цавдзӕн. Цавдзӕн нӕ фӕлӕ цавдзӕнӕн. Итум, итум нӕ фӕлӕ ома, итум гуырдзиаг. Итум дӕр нӕ къи дӕр куы фӕдзурӕм бойдон скъи, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ху. Ницы пайда у ирон ӕвзаджы, ницы нысаниуӕгӕн и. Мӕнмӕ гӕсгӕ рахъуыды кодтой. Не ӕрхъуыды кодтон, фӕлӕ зонын, Кӕс-ма, мӕ кӕс. ӕфсымӕр йӕхи мыггагӕй фыст кӕй нӕ уыди, уый. Кӕс, фыццаг, фыццаг домгъӕдын дзы куы зӕгъон, уӕд Кӕнӕн ирхъуыдыйӕ кӕнон. Йӕ мыггаг ӕви йӕ номӕй дын зӕгъон фыццаг домгъӕд? Ачча мыггагӕй. Мыггагӕй. Ды. Иван, ды ж, ж. Дж. У. Фӕлӕу. Джусойты. Джусойты. Тынг хорз, тынг хорз. Тынг хорз. Ifast мӕм радтам Филипп. Ирон тырысӕн йӕ хуызтӕ зоныс? О, да. Йӕ цветтӕ. Банымай-ма Урс, бур ӕмӕ сырх. Сӕнысон та? Сӕнысон, значит, урс у сыгъдӕгдзинад. Сырх хъайтардзинад. Бур та, ой, куыд ӕй зӕгъон? Йӕ хъуыды стыр у. Йӕ хъуыды стыр у, фӕлӕ дын ӕй ныхас мӕ бон у зӕгъын, цӕй тинчундӕр у. Форд. Бӕркаджинад, бӕркаддзинад, фарндзинад. Хауи. Кӕс ма имӕ фӕндыди Нофийы тыххӕй дӕу фарсу. Нофийӕн йӕ сегосӕй, куыд ӕй зӕгъун, фылдӕрӕй зонын цуцы радзырд. Мӕн цы Фыдӕлты туг. Бузныг дын дӕ дзуаппӕн. Дӕ рӕстӕг нын кӕй балӕвар кодтай, кӕй дын бузныг. Дзӕбӕх у. Дӕхи фендзынӕ алӕвӕрд ӕнӕ проект офтахуйны. YouTube-ы дӕ бон фенӕн кӕнӕ ирон каналы. Стыр бузныг. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у. Дӕ бон хорз. Иронау дзӕбӕх дзурыс? Ирон фысджытӕй кӕй зоныс? Хетӕгкоты Къоста. Хетӕгкоты Къоста. Ма ирон ӕвзаг, цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Цы хорз ныхас? Нӕ мадӕлон ӕвзаг уымӕн хъуамӕ зонӕм. Бахатыр кӕн, гӕнӕн ис ма гыццыл дӕ худ фӕстӕдӕр фӕкӕнай маразын, ай, бузныг дӕн. Ирон тырысайы хуызтӕ зоныс? Ирон флагы цветтӕ. Ранымайдзынӕ нын сӕ? Сырх, урс ӕмӕ бур. Бур. Сӕ нысаниуӕг дӕр сын зоныс? Ама дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма нын сӕ. Сырх у, ну, Ӕхсардзинад, хъӕбатырдзинад. Нӕтых, воинство, слава, белый, этот, чистота и этот... Вера. Мун кӕнӕ дин. Иу ныхасӕй иронау. Мун кӕнӕ дин. Бурта. Бурта, богатство наши, леса, горы. Уый та фарн иу ныхасӕй. Фӕйнӕ иу ныхас сын ис мон, урс. Фарн, бур, ӕхсар, сырх. Цӕмӕй дын бирӕ дзуринаг ӕмӕ дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уа. Кӕцы скъолайы дӕ? Фӕндзӕм. Фӕндзӕм, нӕ? Фӕндзӕм скъолайы. Кӕмӕй дӕ мыггаг? Къӕбысты Арсен. Къӕбысты Арсен. Тынг хорз. Бузныг дын, Арсен. Бузныг дын дӕ дзуаппытӕн. Дзӕбӕх у. Уӕ бонтӕ хорз! Мӕ ном хуыйны Дудайты Альда. Ныртӕккӕ дӕн горӕт Мӕскуыйы. Сӕрмагондӕй алӕвӕрд ӕм ӕмӕ бафӕрсдзынӕн Галанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕ «Ирон ӕвзаг». Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст хъӕбатыр арв. Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй, зӕдмӕ ныууар кӕнӕ сымахӕс. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр: Цы взагыл дзурыс бинонты хсӕн? Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайы катай фӕдӕ. Махӕн арвау стъалыджын нӕ дзыллӕ, Нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕ сӕ тар. Ирӕттӕй нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕй, Кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ у не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕ ӕмбӕлӕм, зӕгъ-ма? Фӕдисонау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл, О, бахъахъхъӕна не стырдӕр хӕзна. Мамӕ гӕсгӕ хъуамӕ сдзуапп кӕнон. Кӕсут, Цалдӕр фарстамӕ радта. Иучидӕр, ӕз ӕй зоны сдзуапп кӕндзӕни форстал. Базондзынӕн ӕй кӕцӕй рацӕут. Сымах рацӕут донцтӕй. Кофтытӕй. Уырдӕм фӕцӕуӕм. Уырдӕм фӕцӕут. Тох кӕнут. Кӕсут ма, зӕгъут ма нӕй. Донцты тыххӕй у Симд кӕй номыл у? Кристинка. Кристинайы номыл нӕу. Нӕ. Ах ты. Борис Галаев. Галаев. Мод хуынӕг у. Эдэ тыххӕй Симд цы кофт у? Кӕмӕн у? Цӕй тыххӕй йӕ кофӕм? Цы хъуыды дзы? Симды кофты фӕрцы. Уе? Дӕ хъуыды кӕронмӕ зӕгъ. Ну, чызг, дам-иу рахуыдтой ӕмӕ чызг цъиу, рӕсугъд цъиу Цъиу нӕ, маргъ. Маргъ. Мӕ гӕлӕбу Гӕлӕбу, урс гӕлӕбу, дарддӕр, дарддӕр, дзур, дзур, ма Мӕ, дам, мӕм лӕппу кафты вналгӕ дӕр нӕ кӕны, уый тыххӕй мӕ хъахъхъӕны, йӕ алыварс зилы ӕмӕ ну, Тынг хорз, стыр бузныг уын. Дзӕбӕх раджы кӕнут мӕ. Фарнӕй фӕкофут. Дзӕбӕх ут. Чызг хорз. Бабон хорз. Тетрӕдтӕ федту ма мӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕр зондзыстут. Фыссӕг Бекъойты Филиппы зонут? Мӕ цы ныффыста? Тынг хорз, тынг хорз. Мӕ Заситы Вадимы та? Уый та цы ныффыста? Уый дӕр фехъуыстой. Ӕз дӕр ӕй фехъуыстон Сосеты Вадим мӕхӕдӕг ӕй дардта дӕр кодта, фӕлӕ соф та не рхъуыды кӕндзынӕн. Ну, кӕс, хитӕгкоты густой дӕр кӕзӕнӕн, къӕззундзынӕ. Да уорзун дӕр ӕмдзӕвгӕнтӕ цу. Баччыгӕнӕппӕты фыццагон кӕсут ныстуан. Ныстуан. Давун дыууӕ ныхосыды давун Куыннӕ. Ныббар мын кӕд мӕ зарӕг кӕуӕгуы фӕкӕсӕм миййаг, кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Дзыллӕйы къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъусит мӕ кӕуын хъӕлӕс. Бузныг дын. Ахӕм фарста дӕр ма нӕм ис, Филипп. Къостайы ацтӕккӕ радзырдта йӕм йе мдзӕвгӕ Ирон фӕндырӕн ис. Мӕ фӕнды бафӕрсын, ирон, ирон фӕндыр кӕцы азы рацыдис, уый зоныс? Зӕгъӕм дын ӕй. Афтӕ сусӕгӕй дын ӕй зӕгъӕм. Зӕгъӕм ын ӕй сусӕгӕй. Уӕд къоберотӕ хъӕуы хицӕн кӕнын. 1899 азы рацыдис мыхуыры ирон фӕндыр. Мӕ мой фарста ирон тырысӕй цал фӕзынд? Ӕртӕ. Цы зоныс? Урсырхмӕ ой, урсырхмӕ урс. Урсырх Сӕ нысан сын зоныс? Урс у сыгъдӕгдзинад, сырх хъӕбатырдзинад ма бур та Фарн. Фарн, Хъӕздыгдзинад. Хъӕздыгдзинад. Бузныг дын дӕ дзуаппытӕн. Ӕвӕццӕгӕн нӕхи мыхуыр кӕныс, нӕ? Цы фӕгуыбын? Арфӕ кӕнын, цӕмӕй уыл алы хатт дӕр хорз адӕм ӕмбӕла, ӕмӕ уын аргъ кӕна, жуапп уын кӕна фарстытӕн. Алӕвӕрд ӕ цӕуӕм дӕумӕ, Алӕвӕрд ӕ цӕуӕм дӕумӕ. Мохта усердам цам. Хорз адӕм, бузныг дын.